Awi, yeah man, whatever, ekuseni, danko, dumela, avuxeni, rabuxeni, ifuxeni, kanuxeni, yonke isheni. Ndiyabulisa, ndiyabulisa. Namhlanje ndithetha isiXhosa sakwaXhosa. Umqumba ndizakhumsha mayime isiNgesi. Masime isilungu. Ndifuna uthetha ngale ncwadi kaGenesis chapter 3 verse 19. Thetha ngesiXhosa ke mhlawumbi ndingatranslate as time goes by but ke uyakudla ukudla kokubila kobuso bakho ude ubuyele emhlabeni, kuba uthatyathwe kuwo, ngokuba uluthuli uya kubuyela kwaseluthulini. NgesiLungu ithi, by the sweat of your brow you will eat your food until you return to the ground, since from it you were taken, for dust you are and dust you will return. Yakudla kudla kobule ke mangayiphi ndadika ba. I think first le ntetho thetha nge-hard work, usebenza nzima. Uba ithi uyakudla ukubila, uyakudla ukudla kokubila kobuso bakho, yabo. So uba awubili akho nto uzayidla kaloku, yabo. Uba awulimi akho nto uzayivuna. Mandiyiphinde, uba awulimi akho nto uzayivuna. Mhlawumbi ndivule igadi phaa emsini apha phaa ke qona. Then ke ngoku kule gadi yakho awulimi okanye ulimile imbewu mhlawumbi shame ezo zitholanyana zakho zi-five six yabo. Then ke ngoku zitholo zakho ungazinkcenkcesheli, awuzinkcenkcesheli ezi zitholo zakho. Uzi-ekspektha uba zawukhula njani kodwa awuzinkcenkcesheli. How? Kanjani? I think uyabo nawe uyakudla ukudla kokubila kobuso bakho. So awubilanga because awunkcenkcesheli, uvele wafaka izithole zabantu phaa baziyeka zafa. Kunoba ungazithengi nozithenga umntu uzawuthenga phaa azinkcenkceshele yena nje bedlala ngexesha, uyabo. Ude ubuyele emhlabeni kuba uthatyathwe kuwo ngokuba uluthuli uyakubuyela kwaseluthulini. I think ke ngoku uthuli uzawubuyela kwaseluthulini ithetha ngobu-humble, humbleness because singabantu, uyabo. Ngoku xa sithi singabantu I mean no matter how much money you make on a day or a week or a month, uyabo, ungumntu. Rich and poor ngabantu. In fact ithi iBhayibhile the rich and the poor have this in common, the Lord is the maker of them all. Then ithi ke yona iQuran, we are all the same before Allah's eyes, yabo. Ndiyakhowuta ngoku religious scriptures uba ke ndiyakubuyela kwaseluthulini and xa ubuyela kwaseluthulini lakho zonke ezi Mercedes zakho neeFerrari, yabo, neendlu ezintathu ezine nabantwana bubatya, yabo, ndiyibeke icace mna, bubatya uzawubashiya apha, uyayiqonda? Because uluthuli uzawubeka kwaseluthulini. So it's humbleness, uba humble, usebenze nzima, ukwazi ukuvubila kobuso bakho ngosebenza. Put in hard work, noba akuveli nto ngoku but izawuvela exesheni kuba usebenzile, ufake ntoni umsebenzi wakho nzima kuwo, yabo. Uyakudla ukudla kubila kobuso bakho. Then xa ubuyela ke ngoku uzawulala kamnandi kuba uyazi uba ndisebenzile, ndidlile ukutya kokubila kobuso bam, yabo. Ndashiyela abantwana bam ilifa nomfazi wam ilifa, uyayiqonda? Ulale unaphakade, ubuyele eluthulini unoxolo. Because bakhona nyhani abantu bona ke ngoku this is phuya yintini laziness ndithina ngoku, eyi nam laziness, yabo. Khona nezinye ii-Bible quotes on laziness. I think I'm gonna check about it, ndizawuyifunda ndiyifunde, yabo. But yeah man, ndifuna uthetha ngaloo nto uba makusetyenzwe kanzima. You will sow what you have reaped. Uzawuvuna into oyilimileyo. Ntoni oyilimayo? Books aside, ntoni le oyilimayo ke? Ulima ntoni? Ulima ngozifundisa. Funda iincwadi ezibhadlileyo, not iincwadi zenoveli. Ucinga iinto ezinkulu apha. Funda iincwadi ezi ezi-improvayo, incwadi mhlawumbe efana ne-The Way of the Superior Man, incwadi ezawufundisa uba okay, wenza njani, wenza njani. Incwadi ikhona, incwadi endiyithandayo apha kule ncwadi kuthiwa iBhayibhile, kuthiwa yintoni, zii-Proverbs, yabo. Let me just take one quote if I can find it fast, because I don't want this video to be long. Proverbs, I think that's a wise book, Proverbs, yabo. Then ke ngoku nantsi Proverbs chapter 4 verse 5: "Get wisdom, get understanding. Do not forget my words or turn away from them." Get wisdom, get understanding. Naye Solomon wacela ntoni? Wisdom. Ntoni oyilimayo wena? Ulima iwisdom okanye ulima ububhanxa kule ntloko yakho? Ulima ubhanxa, ujayiva jayiva amapiyano ubusuku nemini, imini nobusuku, but imali yakho ke leyo ngendawo namali, yabo. But yazi, be careful into elima engqondweni yakho. Plant what is important in your head. Plant into eza kuncedisa ba-beneficial. Read positive books, mamela umculo positive, yabo. Bukela into epositive, ungabe ubukela ububhanxa bakanyala, nawe uzawuba linyala, yaqonda. Xa sithetha ngoku sithetha, yabo, yabo, boy to boy, whatever to whatever, yaqonda. Now we are the fucking future men of South Africa, so we must inject, fanele sizincuntse, kuncuntsa ke le nto ndithetha. Sizincuntsa ngantoni? Ngolwazi. Sizincuntsa ngantoni? Ngemfundo. Naxa ndithi imfundo, bakhona bazacinga uba ndithi esasesikolweni. No, anditsho loo mfundo, I mean financial education. Uyazi uba okay, imali iphathwa kanje nakanje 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 nakanje, yabo. Ngatya imali, anditsho uba suthenga ke iwayini uzipholele, thenga ngewayini nebhiya, phole icase once a month, phole namajita akho, but most of the time sebenzisa le mali, start a business. Lingamki ilizwe, sikhona mani, yini majita, lithathwa ngabo basuka phandle kuthiwa zintoni. Andifuni uba xenophobic, but ke it's the truth of the fucking matter. But le nditshoyo uba yeah, ndifuna uthetha kakhulu. Let's inject knowledge into ourselves, sibe nolwazi, siphile kakuhle and think kakuhle, singenzi irrational decisions, yabo. Think uba okay, I love this girl, but I want her to be the mother of my child, because jonga, God forgave the prostitute but chose a virgin, yabo, for Jesus to be born. I'm making an example, making an example. So don't choose a prostitute for your child, choose a virgin. But things like that, young men, we should build a community, impart knowledge on each other, and yeah, that's it, man. Nothing more, nothing less. I don't want to speak kakhulu because I have data, enough data to look this video, but yeah, I think that's it. Let's work on that, young men of South Africa. Ndithetha nani, that's why ndithetha isiXhosa, yabo. Noko isiXhosa siyavakala, yenza ukhuluma Zulu phela lapha. Asibe nolwazi lapha engqondweni zethu, siyazi izinto ezingalunganga nezilungileyo, sicabangele ikusasa leli lizwe kunye nekusasa ley'ngane zethu. Sotho, re nahanele bokamoso ba bana ba rona, re mare re hopole baholo ba rona. Awu hayi, mandiyeka, ndiqale ndiyiphinde, ngathi ndiyibambile. Re nahanele bokamoso ba bana ba lona, mare re hopole baholo ba rona. Think about the future of your kids, but also remember and honor your ancestors. That's my quote. It's originally from me. Kekho umuntu ethethileyo, ndim qho ecinga ngoku, yabo. But ke yeah, don't have long discussions on that because I don't have enough data. But that's it, man. That's it, that's it, that's it. Nothing more. Sharp. Yhu, damn.